tu risques d'être 22. C'est quand même. Scooca, scooca. Dobro, zašto mi je toliko vas kučno? Ne znam. Zašto mi je toliko vas kučno? Kaži ti pitanje, malo kuću. Ходи да... Че я гляда някакви простоти. Добре, Джой. Идем. Добре, а я бил батъл. Добре, ла.
21. Hadi efendim. Da, bez 97 drugova, pa da. Използвали тактикал. Пом. Oh.